Qırımnıñ etnografik müzeyinde Sobiraem, hranim, izuçaem adlı sergi açıldı. Bu sergi on sekizinci, yigirminci asırnıñ ilvanları, milliy urbaları, baqır savutları kibi çeşit eşyaları taqdim etildi. Bugünki mevzumızda sergi aqqında laf etecekmiz. Qırım yarımadamızda tekrarlanmaz ve unikal bir medeniyet şekillenip keldi ve oña bütün Qırım milletleri öz issesini qoştı. 2020 senesinde Podarok müzeyu degen bir aktsiya keçirilgen edi, onıñ neticesinde 43 insan müzeyge bahşış olaraq 260 eşyanı ketirip berdi. Eñ meraqlı bahşışlar sergide taqdim etildi. Мы видим действительно наиболее интересные экспонаты, которые поступили к нам за прошедший год. И также данной выставкой мы, по сути, подводим действительно наши итоги работы по деятельности по формированию фондового собрания Крымского этнографического музея. Sergide on doquzıncı, yigirminci asırnıñ güzel qadın urbaları ve baş kiyimleri, yigirminci, sekseninci senelerniñ bediy toqumları, yigirminci asırnıñ turmuş eşyaları, çini savutlarnıñ toplamı ve on doquz, yigirmi asırğa ait olğan yañıdan tamirlengen baqır savutlar ziyaretçilerniñ diqqatına taqdim etile. Из ценных предметов, которые характеризуют культуру и быт старожильческого населения полуострова, к нам поступили элементы одежды крымских татар, караимов, азербайджанцев, среди которых у нас представлена мужская рубаха с непрорезанной горловиной китен-кальмек крымско-татарская, также кисет для тапака, вышитый бисером конца 19-го, начала 20-х веков, караимская курточка кырха, которую женщины одевали во время праздников, декорированная золотым шнуром, и также головной платок типа яблок, ну и уже декорированный вышивкой как золотыми, так и шелковыми нитями. Кроме того, внимание заслуживает еще закупленная коллекция ивджияров, крымско-татарских декоративных полотенец, которая действительно ярко иллюстрирует традиции ткачества, так и характерные орнаменты для культуры крымских татар. Müzey eksponatlar cıymaqtan ğayrı, da urf-adetlerni ögrenmege tırışa, medeniy ve tarihiy emiyetke malik olğan abidelerni, obyektlerni körsetip, bugünki künge Qırım tarihında belli olmağan ya da az ögrenilgen vaqialar ve şeylerni açıqlamağa yardım ete. Bu sergi da eki ay devam etecek. Müzeyniñ güzel eksponatlarını körmek isteseñiz, mıtlaqa keliñiz!